Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle boğaz pastili tarif paylaşacağım. Malum havalar soğudu, öksürükler çoğaldı. Bu çok iyi geliyor arkadaşlar, özellikle çocuklara. Yarım çay bardağı kadar su tencereme aldım. Bir çay kaşığı toz zencefil, varsa karanfil de ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı limon suyu. Arkadaşlar normalde bunun orijinali şekerden yapılıyor. Toz şeker. Ancak ben şeker katmak istemiyorum. Bütün malzemeler doğal olsun istiyorum. Şeker yerine pekmez katacağım. Öncelikle bir yemek kaşığı süzme bal hemen ilave ettim. Eğer şekerden yapacaksanız bir su bardağı şeker ilave edin. Hayır, benim gibi pekmezden yapacaksanız da bir çay bardağı pekmez yeterli olacaktır. En azından doğal şeker kullanmış olacağım hepsinde. Normal toz şekeri açıkçası özellikle çocuklardan dolayı da tercih etmiyorum. Şimdi sürekli karıştırmaya başlayalım. Kısık ateşte ocağım. Karıştıralım güzelce arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Ölçekler gözünüze az görünebilir. Bayağı bir çıkıyor bunda pastil. Bittikçe de yaparsınız. Çok zor bir şey değil. Biz pekmezle yaptığımız için böyle rengi koyu koyu oldu arkadaşlar. Pekmez katmaz şekerle yaparsanız böyle rengi altın rengi oluyor. Onun rengi tabii ki daha güzel ama dediğim gibi şeker ben eklemek istemiyorum. Dilerseniz siz pekmez yerine tabii ki şeker ilave edebilirsiniz. Bakın köpük köpük oldu. Koyulaşmaya başladı. Sürekli karıştıralım arkadaşlar. Bu çabuk yanar çünkü. Azıcık daha koyulaştıracağız. Ondan sonra ocağımızı kapatacağız. İlk sıcağı gittikten sonra arkadaşlar bir çay kaşığı yardımıyla hemen yağlı kağıdımızın üzerine böyle minik minik aktarmamız gerekiyor donmadan. Çünkü donduktan sonra aktarmanız zor olacak. Bu şekilde belli aralıklarla hepsini damlatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hepsini döktükten damlattıktan sonra güzelce donduruyoruz. Birkaç saat böyle birkaç saat bu şekilde kalacak. Güzelce donduktan sonra arkadaşlar artık yağlı kağıttan böyle çok rahat çıkar. Şunlar da kızlarımın eserleri. Biraz yamuk yumuk oldu ama olsun. Şimdi yağlı kağıttan şöyle bakın çok rahat çıkartabilirsiniz. Çıkartalım hepsini. Üzerlerine pudra şekeri serpelim ki çıkardığımızda birbirine yapışmasınlar. Daha sonra bir cam kavanoza koyacağım ve buzdolabında saklayacağım arkadaşlar. İnşallah şifa olur hepinize. Hoşça kalın.